Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lo, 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 nèka Abdurrahman oke dhibi' kemarin. Dur. Engko' dhibi', Lè'. Enga' pellerra ghâgghâr, yâ. Oke.